Evidente, bon dia, so vivo directo for di sala di edificio di Corte di Husticia, caminda ainda un caso a tuma lugar, ta tumando lugar den Corte, pero ta trata henter e asunto di caso La Linda. 24 di maart ultimo, señora Omaira Breton, hunto cu famia, a bin a duna un conferencia di prensa basta amplio y awe nan mester a bay Corte, pa cual hunto cu abogado Zara y famia, señora Breton, ta bay palabra explicando kico a pasa awe den Corte di caso aki. Contanos tocante bo caso. Kico a pasa den la Corte awe mainta? Wel, pa tur boso oyentenan scucha, nos ta den un caso cu ta tristemente cu henter Aruba no ta comprende e caso y nan no ta mira e caso den su totalidad. Loke ta pasando ta cu nos ta mira cu tin hopi corupcion ta pasando aki na Aruba. Bia pasa dia 24 di maart mi tawata dilanti corte, anto e hues cu tawata atende e caso a pidi mi pa un representante di Nevis cu ta St. Kitts. Mi a splica nan cu eseynan ta cay cu ta Haim Rudolf Hockman tin su assetsnan na St. Kitts, ta St. Kitts ta doño di tur cos. E hues a bisa mi no, mi ke un representante, e ora m'a dicidi cu mi ta sali for di e sala, paso si ami no ta welcome, anto e ora eynan mi no tin nada di haci den e sala. Awor aki nan mes cos ta pasando cu e hues actualmente di awe a haci un aankondiging, anto nos no a haya ningun oproeping, sino ta ora a bay lesa den Landscourant di Aruba, nos a haya sa cu awe mainta, dia 5 di mei 2023, pa 10 or mainta, nos tin un caso di St. Kitts cu ta Tapworth y Charlene Adventures, y nan ta pertenece na St. Kitts Nevis. Ora nos a yega kinanan, ayera mi a pidi pa nan para e caso, paso nos no a haya tempo suficiente pa nos atende e caso aki. Anto e ora einan m'a haya un contesta mesora skirbi na man di e hues, cu no e abogado curator Janot de Cuba a dicidi cu no ta para e caso e kier toch bay door. Anto el a pone 9 or mainta. Ora nos ta yega kinan, e griffier ta bisa nos no, e ta keda 10 or mainta. Awo ami ta puntra mi mes, ta kiko esaki ta cu nan ta tira nos van de hak naar de tak. Pero esey so no ta nada, pasobra cu como cu hues tur ora no kier scucha di un burger, anto era m'a dicidi, nos a dicidi, e famia a dicidi di busca un abogado, anto nos a trece abogado Sara aden pa yuda nos den tur e casonan aki. Awor aki nan nos ta mira cu ora cu nos a trece le mainta, e hues ta bolbe pidi pa un representante di St. Kitts. Mi a splica hues, mi ta e representante di St. Kitts aki na Aruba, paso pesey mi a haya e autoridad di e abogado na St. Kitts, cu a duna mi autoridad pa mi hasta bay dilanti corte na St. Kitts cu un video call, unda cu nos a duna e abogado di e curator di Janot de Cuba, cu no Janot de Cuba no tawata na St. Kitts, su abogado tawata tey, anto ora nos a dunele prome biaha 6 luna pa nan por trece prueba cu ta nan ta bay bira e doño of e pertenencia nan cu ta di Jaime Rudolf Hockman. El a contesta cu e no tin, e no haya nada, e ora ey a dicidi mi a dune 2 luna mas pa bisa e hues. E no por trece nada paso e mucha kinan no a mata, no a horta, nan no tin ningun sorto di maldad. Dus bo no por haya un probe paso e pertenencia nan, e assets nan ta pertenece na St. Kitts Nevis. Awor aki mi no sa con e curator aki a para pone tur caminda un borchi pa for sale den liquidatie. Nos a kita tur borchi pasobra bo no tin autoridad sin un probe pa bende nada, bo ta bay haya bo den problema grandi. E no ka tende nos, e no ka scucha nos. Awe mainta nos a dicidi nos ta bin toch. Nos a bini pa atende e caso, pero pa nos sorpresa e hues van der Leur ta bisa nos ken ta e representante di Sint Kitts. Mi ta mustrando e ke representante di Sint Kitts ami tin outoridat, e ta drai bisa no, mi kier un representante di Sint Kitts. Mi di awel ami a trese e representante komo representante di Sint Kitts. Nos a trese un karta di Aaron Hochman unda ke ta firma e mes ta presente akinan ku abogado Zara lo ta bai atende e kasonan aki. E hues di no, Zara no tin niun nada di hasi akinan pasobra ku nos kier un representante di Sint Kitts. Anto hues van de Leur skucha mi bon, skucha mi bon, mi no tin nada kontra bo, pero kon boso ke manda un aankondiging di ku nos no a haya anto niun oproeping, anto kon bo kier pa nos trese un representante di Sint Kitts ku kua avion? Ma papia un biaha kaba, pakiko boso nan no ta hasi un video call ku Sint Kitts, ku e hues, e abogado, anto pa boso sa ku den e internashonale wetten tin derechonan ku ora bo tin algo pafó di e bo pais, e ta internashonal i e ta un lei mará. Anto enanan mi no sa dikon òf e hues no a lesa e lei ei bon òf kiko ta pasando, ami no sa, pasobra mi no sa kiko e hues su intenshon ta, pero no por bende nada pasobra bo ta kastigabel i e lei ei ta pará. Anto esei mi kier splika bon kla, ku el a gewoonweg bisa nos sali for di sala. E duna nos ni un chèns di papia. El a keda su so ku Janot, paso Janot ta un hòmber ku ta manipulá tur hues. Paso kinan ta un kartel nos tini. P'esei mi ta bisa, boso ta mira e señora enanan hustisia, bo ta mira un band mará na su wowo? Awel e band ei ta mustra klaramente kuantu korupshon tin aki na Aruba den e sala aki. Cuanto placa nan ke gana ariba lomba di hende. Anto e koki mester stop aki na Aruba. Aruba ta di nos. Nos ta Arubiano cu ta bringa pa ley. Nos no ta bringa pa placa. Paso placa awe bo tinele, mañan e ta wordo malgasta den malesa, den morto, den tur cos. Pasobra corda bon, no niun hues no tin poder. E unico poder cu tini ta Dios y nos a bin den nomber di Yeshua. Nos Dios grandi, paso eso tin nos awor akinanan ku forsa, pasobra nos ta manera David i nan ta manera Goliat, pero aki aki un poko dia nos ta bini ku nos tichi i tira kaba ku David, sorry, kaba ku Goliat, paso Goliat no tin niun derecho di tuma nada ku no ta di djele. E bai hasi su trabou bon loke Ana a dun'é, pasobra nos tin e karta akinanan bon kla skibí Den deklarashon sei ku Ana a bende tur su aandelennan na Haim Hochman i esun ku ta hasiendo tur e kaso ki kompliká ta Franklin de Kort. Franklin de Kort kòrda bo tin famia. Mi ta yama bo tambe, bo tin famia. Anto abo ta esun ku a haya e plaka den sinku aña ku Ana a bende tur su aandelennan na Haim i Haim a pasa tur kos over na Sint Kitts i Panama. Nada no ta na Aruba. Asina ta ora bo tin un offshore, kòrda bon komersiantenan, si bo tin un offshore, wak bon kiko bo sta hasi, paso aki na Aruba nan ka baila tur hende, pero tin un lei internashonal. Mi ta pasa e palabra over awor aki na nan pa e abogado Zara i mi ta gradisí bosonan ku semper t'ei presente pa nos, pa skucha e dolor di nos arubianonan. Masha danki. Señor Rosario, conta nos situacion cu pasa den corte awe cu ta pidi pa boso bandona sala, no ta algo usual cu sa pasa. Con ta bay Babu, otronan presente. Ami ke bay over di e proceso. Mi ta papia over di e proceso. Ta asina aki cu señor Aaron Hochman, ya, hunto cu su representante, Ya señora Britten a acerca mi pa mi bira nan abogado den e caso kinan. Ta hopi tempo caba e caso di La Linda ta bini, ta bay ya sin cu nan tin un abogado. Desde cu e tata a fayece, señor difunto Haim Hochman, ya nan no tin abogado. E motibo pakico cu m'a bin awe ta pasobra cu De Landscourant a sali cu supuestamente e curator, señor Janot de Cuba, ta pidiendo, ta bay pidi faillisement di dos compania di Sint Kitts en Nevis cu ta Sabonti y Tepworth. Nos a lesa esaki na De Landscourant, pasobra no tabatin decencia sikiera pa manda bisa Aaron, cu ta heredero di Haim Hochman, ya. Esaki. Pakiko mi ta bisa esaki ta simpel. E herencia, e nalatenschap di Haim Hochman a wòrdu deklará bankarota. Pero e nalatenschap ei, e herederonan ta Haim Hochman, ta Aaron Hochman i su ruman muhé Bila. Ya. Sigur sigur nan tin interes den e asuntu aki i mas aun pasobra Sabonti i Tepworth ta forma parti di e boedel aki. Dus anan bien por a duna ami un volmacht pa ami representa nan. Pero ora nos ta den korte, e rechter ta haya ku mi mester a bini of nos mester a bini ku volmachtnan di Sint Kitts Nevis, di Sabonti na Sint Kitts i di Tepworth na Sint Kitts Nevis i ku Aaron no por duna no por duna volmacht pa ta presente. Awor aki kiko ta pasando? Nan a saka nos afó. Ora nan a kai saka nos afó, awor ki bo ta haya ku aya den nan tin un wega kaminda ku rato so ta bai sinta konta ku su storia pa purba logra haya rechter deklará Sabonti i Tepworth fayit. Ya, esei ta e hugada. Pero ami, na mi opinion, nan no ta nan no ta lugánan kosnan, dus entidatnan di Aruba. Dus bo no por deklará nan así mas así fayit. Pero bon. Ban wak kon esaki kiko ku nan ta bai hasi. Ami si ta loke mi por bisa dje ora aki ta ku nos no ta bai laga e kosnan aki. Nos ta bai kuminsá ku un racha di kort gedingen pasobra e kos kinanan nos mester kuminsá wak pa nos resolver. Por ultimo mi kier bisa defunto Haim Hochman ora su mama muri su mama a nombr'el testamentair executeur. Señora Britten a mustra riba cierto cosnan cu el a haci como testamentair executeur. Señora Hochman a dun'el e cinco aña pa e haci e trabou. Cinco aña pini a pasa y e trabou supuestamente no pa corte di Aruba e no a wordo haci. Consecuentemente nan a retir'el for di e posicion ey anto a haci señor Janot de Cuba ya prome. Testamentair verificateur, despues ultimo kinan curator. Señor Janot de Cuba tin cu mas cu ocho aña, si mi no ta era, Mas cu ocho aña. mas cu ocho aña. E ta bezig cu e cos kinanan y ainda no por a reparti nada. Ya, en realidad loke cu mester worde reparti kinanan ta herencia di señora Ana Hochman. Pero nan tin e pega riba boedel di Haim. Anto mester yega, mester bin un solucion dia p'e cos kinanan. Mi ta spera cu awor aki cu señor Janot de Cuba a wak mi cara den corte, ya, y e no a sikiera, ni sikiera no por a lanta bisa cosa kico, señor Zara ta abogado, laga e keda tok su señoria pa wak cu e asunto kinanan pasobra mi kier resolve e problemanan aki, nada di esey no a sosode. Mi ta spera si cu awor aki cu mi ta for di corte y ora cu e sali, e sa di tuma contacto cu mi pa nos wak kico nos por papia pa regla e cos kinanan for once and forever. Señor Zara, Bo mester kai bisa kuantu aña ku tin, bo mester bisa kiko pasa awe. Si ta no ta yano oido kinan, tin un kaminda pafó, Kòrsou, Hulanda pa kana ainda? Wèl, sigur sigur tin kaminda. Sigur sigur tin kaminda. E kaminda ku ami ta wak, mi ta vislumbrá, ta ku si nan, ya ku nan saka nos i si Sabonti i Tebworth wòrdu failliet verklaard, mi ta kere ku anos ta teken aan hoger beroep. Den e kuadro ei te hasta mi ta pensa, mi ta pensa di papia ku Janot wak si nos por hasi sprongcassatie bai Korte Supremo di bia leu mai beroep pasobra e kos kinan ta birando demasiado largo i por ultimo ku si no tin un solushon adekua bai Raad van State Hulanda. Señor Sara, e.